Ciko mua ki bot Aena, Biona, obino yo nge to pa dano 14, abiro oto ki Arua City, ka abiro mukene guto ki Madi Okollo District, yo nge mato kongo mo ma kitye ka yubone i Arua City ma kilwongo ni City 5 Pineapple Fever Gin. Ki tungcel, Livingstone Ebiru, ma tye Executive Director be dul ma neno lok kom jami ma kiyubogi ki i lobo Uganda nyo UNBS, owaco ki Wan Luo TV i kare me lok ki cim ni gin gitye ki ngec i kom kongo mogo maraco tutwal ma kimato ka okelo to pa dano mapol tutwal. En otito ni dul ludiro ma a ki bot dul man dong gin gucito ka kwanyo jami ma kiyubo ki kongo man me konyogi ki lok me kwed. En omedde ni gicako dong tic ki abili me i distrik magi me neno kit ma kiromo kwedo kwede kongo man. Ebiro omedde ni wegi kongo man pe gunongo waraga ma a ki bot dul me UNBS dok man tye twon bal madit me cato kongo ma nongo pe owok ki bot dul man. Dokto Paul Onzubu ma tye ladit ma loyo lok kom yot kom me Maracha District okok i kom dul ma loyo jami ma kicarogi i lobo Uganda ni gin aye pe gitye ka kati ka keto i tic cik mapol mapat pat ma nongo pud peya kicako cato jami moni i cuk. Lalok pi abili me kabedo me West Nile, Josephine Angucia owaco ni meno. Territorial Police of Arua City and Madi-Okollo District are investigating incidences of sudden death of 12 people and intoxication of several others due to suspected poisoning. They were suspected to have got problems after drinking a locally manufactured waragi labeled as City 5 pineapple flavored gin. En omedde ni amak dong otyeko timme, dok dano angwen tye i te gwok pa abili ma lubbe ki yubo kongo macalo kit man, kun tito nying jo ma kimakogi ni Rose Nzikuru ma mwakane tye 40, Philiam Kadribo ma tye ki mwaka 28, Gideon Adule mwaka 45, weng tye dano ma gitiyo bot dul man, ki Godfrey Norman ma tye rwed ka cat kiosk mo ma tye i Vara, ka ma dano magi gumato kongo man ki iye. Ismail Masaba ma tye lalub kor RCC me Arua City dok en loyo Ayibo Division olego lwak ni omyero gin gujuk tim me mato kongo mogo ma nongo pe gunongo wa.